Masjid. Kok pembawaan? Nggak tahu kan masjid anjing. Anjing, nggak boleh. Masjid anjing nggak boleh, masjid dan potong-potong anjing orang masjid nggak boleh, dosa. Walaupun suaminya kemana juga, masjid nggak boleh, anjing pakai masjid. Tapi lo nggak mau ngawinin suami gue di sini. Apalagi Katolik, apalagi Suami Katolik. gue Islam. Nggak tahu Islam, Katolik nggak tahu. Penting rumah Allah, masjid nggak boleh, masjid bawa anjing, anjing. Kan gitu kan, mau nggak suaminya diambil? Siapa? Siapa? Ayo, rumah Allah. Gue pakai otak. Allah yang pakai otak. Ditipu dulu. Pakai sepatu masuk masjid bawa anjing, ibu-ibu ini. Ya Allah, kelakuan orang